Nyob zoo cov uas ex txhua leej txhua tus yom, uas hnub no ces tuaj rau tom teb no lawm. Kuv yuav coj nej los mus saib txog daim teb uas kuv tuaj ua ntawm no. Ho huas kwv huas tij thiab ho tuaj huas liaj huas teb thiab no ces kuj yog ib qho khwv kawg kiag na. Kuv kuj ua tau lub me nyuam tsev me me aiv li no nyob rau tom kuv daim teb no yom, kuv yuav coj nej los mus saib. Ces ntuj los los nag, tom teb no ces ntuj los los nag, hnub no tuaj ces tsis laiv ua dab tsi na ces kuv kuj ua tau lub tsev teb rau qhov no. Kuj ua tau lub tsev teb, hnub no kuv tuaj tom teb no lawm na. Kuv qhov teb yog qhov no na cov ex txhua leej txhua tus. Kuv tuaj ua qhov teb no cog ntoo, qhov teb no nws yog 4 hais taj na. Nws yog 4 hais taj, kuv yuav cog kom tau li uas 2000 tawm tsob ntoo yas tseg rau me tub me nyuam, rau qhov tias ib xyoos yus laus lawm zuj zus, yog li ntawd yus huam tsis tau ib yam dab tsi tseg li no ces yuav tau huam me me liaj teb li no tso tseg rau tej me tub me nyuam. Nyob siab kawg kiag na, puag saum roob ntsia puag sab tim no ces yog puag tim pas dej tauv na. Cua tuaj laj ntxiag no tshaj plaws, nej sim ntsia tej no ces sawv pob qav kaws tag li na. Sawv pob qav kaws tag li no li, txias tiag tiag no tiag. Yog ntawd kuv coj nej saib liaj saib teb. Lawv daim tim no ces ntoo twb loj lawm na, ntoo twb loj lawm, ntoo twb txij neeg tag lawm. Ho daim ntawm no ces lawv tseem cog yub xwb, tseem cog yub xwb. Txoj kev pais qhov no rau puag saum roob nto plaws saud ces ntsia ntsoov puag hauv nab tos na, ntsia ntsoov puag hauv nab tos. Yog li ntawd kuv coj nej mus saib hauv tsev hais tias kuv muaj dab tsi dab tsi. Wb kuj caij kuv poj niam wb, kuv tus niam tsev thiab kuv tus tub peb kuj tuaj ob lub duv cav. Peb kuj thauj dej tuaj haus thiab, peb tsis haus cov dej, peb haus tsis tau cov dej tha mab xaj no ces peb kuj thauj nab dwj tom tsev tuaj, thauj nab dwj tom tsev tuaj. Ib co kuj tuaj ib lwm ces kuj thauj cov taub me no thiab, kuj muaj pes xij thiab, kuj muaj mij thiab. Kuj ua tau lub txee rau qhov no, kuj muaj nqaij thiab na, kuj muaj nqaij thiab. Ua mov rau qhov no, xav tias tag kis no kuv yuav mus dib qaib qus no, kuv kuj nqa ib tug lau qaib qua zoo tshaj plaws na, kuv tus lau qaib no. Tus lau qaib no qua zoo tshaj plaws, kuv kuj yuav mus dib qaib qus no tiam sis mas ho ntuj los los nag ces tsis laiv mus dib qaib qus ces cia li nyob lawm xwb. Ib pliag saum no ces yuav mus, yog ntuj tu nag lauj no ces yuav mus khawb qhov ntoo, yuav mus khawb qhov ntoo tso. Tam sim no twb yog lub 5 hlis ntuj vas thib 11 hnub no lawm, no ces lub 6 hli ntuj xwb ces kuv cog ntoo li lawm. Ces nag hmo kuv tuaj txog ces kuv twb sim khawb ib lub nyob rau qhov ntawm no. Kuv kuj sim khawb ib lub qhov ntoo nyob rau ntawm no. Yuav khawb kom tob laj dav li no na. Yuav khawb kom tob laj dav li no, khawb lub qhov kom luaj li no. Kuv khawb, sim khawb ces cov pas kuv txhos ib tug ib tug ib tug ib tug li no rau pem ces ib tug no ces yog ib lub qhov li na. Ces laj vaj ib tsob no rau tsob pem ces yog 3 mev, ho tsob ntawm no lua dav ntawm no los rau tsob pem nej pom txhos tus pas pem no ces nws yog 6 mev. Ces kuv daim teb no ces kuv kuj ua 3 khu 6, ces kuj nyob siab kawg, cua hlob mas txias zias xwb. Nyob kho siab kawg kiag na, pliag saum no kuv yuav los hais ib zaj zaj tshoob, tus nus tij hais zaj ntuas tus muam mus ua neej. Kuv yuav los hais ib zaj zaj tshoob rau nej tau mloog na. Sawv daws caum kuv ua ntu zus, ib pliag saum no ces kuv yuav tsom cov tha mab xaj no ces kuv yuav hais ib zaj tshoob ntuas nkauj muam mus ua neej rau nej mloog. Los yog hais tias thiab yuav los mus hais zaj txhij ntawv nyiaj keeb puaj txwm rau nej tau mloog na, rau qhov tias muaj cov hluas lawv thov tuaj lawm. Yog li ntawd yuav hais rau nej tau mloog na. Nyuam qhuav los kiag pem los ti no xwb huab twb los pos nti li no rau tej liaj tej teb tas lawm. Ces nyob pem liaj pem teb no ces nws zoo li no, chim no twb tsis pom qhov twg li, huab pos thaiv tas li. Ces chim no ces huab twb thaiv tag li no, pos huab nti li no xwb, ntsia qhov twg los qhov tsis pom li na. Nyob pem teb no ntuj los los nag. Cov txiv, hnub no ces tej zaum yuav nyob hais zaj tshoob txiv xaiv rau nej mloog xwb na. Nyob hais zaj tshoob txiv xaiv rau nej mloog xwb. Yog txawj kwv txhiaj mas tseem xav hais ob peb zaj kwv txhiaj rau nej mloog na. Ces nyob rau pem teb no lawm. Leej twg ho xav yuav av no los ntawm qhov kuv ua no lawv kuj tshuav li ntawm 10 tawm hev taj av yuav muag thiab na. kuj tshuav av thiab, lawv kuj xav muag thiab no, yog leej twg ho xav yuav no los hu kuv, kuv mam li xyuas rau nej los tau ib yam nkaus na. Sawv daws nyob zoo yom.